Hey, nang ke khulu. Na leng mi ruat. Keimah hmang kan dung in training kha. Ka rim rori tu cu taktak kholh ve ring. Rim maw? Cu kan hlawhtling mal. Mante na khat mante cu thu bang a. Kei rim ka thei ve. Hi pa na hi, hi pa. Nya. Ka thu yong sa. Kan dung in hrem lai kha, in thawi lai kha. A au ciam kha tla cu, a ka rim tla cu ka celh ve wal. Hi kha amah ka rim maw? Oh. Thuphan long lo. Na rauh ve dan hi. What? Si, cu ruah si tu tla kei tla ka fel ṭheh rori. Ka yang na thei lo, ka au ve rero. Uar duh kha. Kan dung na crush nih sim rero. A kiang um har tuk lo timi tla khami ruah si. Thuphan, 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 thuphan. Ti lam. Khimi yang si kha. Khui a si kan feh le ti kha. Ti khi na lam. View buai ha kha maw? Rei bi tla ka to pai lo ti si. Na ha thaw, na ha thaw, na ha thaw lo le cu ti kha. Na si rawk le. Class tang ha lo ti. Kei rak tung sung mai ne a. Ale. Chung ro hong ko ti ya ti. Aya. Na wa rak tau le lo. Hey. Yes, pe. Nang si pe maw? Ha ka thuat lo ruah si pe maw? Khi, duh vek vek, duh lo vek vek in zong khi a um bik khi. Cang thei mi si ka taktak ten maw, ko sim lo ding maw? He tla na kiang to, na ṭong za le, na kiang to har ka ti ve tak si. Thungai. Thungai he tu. Tu te. Mal tete cu aw ka thei. Cumi si, tu ta cu na duh mi lo le si maw? A lo sim lo, khami ruah a lo sim lo. Oi, kan dong tla kha, kan tong aw kha, khi tin. Kim. Hi mi te hi mawi tiang ti hi. Te. Ti lo si. Cang thei sua a thuah la maw? Oi, thuah lo yo, tu ta ni si cu. Ni dang na thuah lo mi, thuah lo mi pawl ta, thuah sa lo la, voi thum voi li lai. Sri lai. Yang, zingong thup ten la rong tam tu ta si lai thei sa ko. Ha. Oi, la. Oi, oi. Feh ta ni. Oi, oi. Tung cio la ta. Oi, oi.